Վարչապետը իրա էշից իջաւ ու էս հարցը մինչեւ ծայր չտարաւ, ամօթ նրան։ Ամօթ, հազար ամօթ նրան։ Որովհետեւ այսօր մեր եկեղեցու միակ փրկութիւնը մնացել ա Նիկոլ Փաշինեանի վրեն, անկախ նրանից ինքը արժանաւոր է, արժանաւոր չի, ինչ է, դաւաճան է, ինչ, ինձ չի հետաքրքրում։ Ինձ հետաքրքրում է, որ այսօր մեր վերջին յոյսը, որպէսզի այս կեղտը մաքրուի մեր եկեղեցուց, մեր ներկայ վարչապետն է։ Եթէ ինքը յանձնուեց, ամօթ նրան, ու եթէ չյանձնուեց ու գնաց մինչեւ վերջ ու մաքրեց հայ եկեղեցին, ես ամբողջ կեանքումս չեմ մոռանալու, որ մենք մի օր ունեցել ենք մէկը, որուն հոգին միայն Աստուած կարող է քննել, մէկը, որ մաքրեց այս եկեղեցին։ Եւ ես ընտրելու եմ նրան։ Եւ քաջալերելու եմ, որ էլի ընտրեն։ Միայն էս բարիքի համար, որ ինքը արեց հայ եկեղեցու։